Restoran wathmi ka wa em haman thong juai hajan ka stanwar ka wa de pertuny ham and sam cuisine place to meet treat and eat dawai pech ba ya ka daw elat pochna assistant executive engineer ka MEPDCL juai ka mukong san hey em lang wa he chnong ka man thong ulam prang pok tai kam usambut kong san na jrong kiwi wan ki wa ya khamat ka dor bar chnong man thong wa ki wa cha khut sngyaw ba Hagilang tebien wapelai daw hame jungai de yo iduwai kerku kerdo nau Jasinson pasa utmen wasan ka balang Presbyterian mentong wa iklam pene bok nau kongsan wa usembut kongsan. Ulam prang pok tai hawa kalam da yero u ya usaman pok tai wa uhame jungai ki waman ki tre kini ke restoran de wa ong was ngau kmenu wo yu ye mi ki kon ka chnong u sedang sen ki sen khan haperdi bon ki wa ut wom yo ki yo khan. Yuluti wagani uman ko kanong muna ya ki wiwan ki kon kachnong ne bha iseng ki hi muddu wo yo ki ya ide tang waman gale kalat iki ya ki wi hro o ikirkhu kerdo ya kini ke restoran uman ko ka wapen mentoy ya ki tre ki wakre kam jo ya ki pajba wawan bam nei liang ukong sanu elat pochna da ya ro ya kini ki arngut ki wachlurus dang ya kini ke ki ne bha wo sedang ya iwan habu em imensin raikun Yuluti wagani kedukan uman ko wakalam bru he wagi bru uwan khanang ge yomat yobam ye bam wachet hagani kedukan lad emgi chaiwan le daban jor haro hajrong im kam uman ki bru watip updiang uya kalam waki bru wapsia bam we uyele upenne ye khoj ipleha usaman pok tai hawa kalam pan sngau isngaungu yawaro ki wa embenta he wo pelai baj yakni kam Hagani kedukan yu yo ya ki jaj bam wa bonjaj wa ipor wai to na do khat wi waje step hadu phra waje imin na do ka singi monde hadu saturday like ip por ko do rong yo chemlang kami ka step daw em ko service apo ko ta open dewi da tong ka ketit diang pediang ip erpa yo mailat wa man fifkas ka por yang step siap how yo yo buan na yo sedang ni share yang pikir cak hai experience dan ko tugas ni heti ha kretersi wan ruti sengya yo bam itu di cha normal ni kadang di tengah pan rot pusing berat tangan hedi porban kapi ke bos ko wanaling dau ki ci bos te mana psia ge itu asam besu driver dia kelam saya tu ni kwa ge nga yo sup we em Torres ngau man gau translator hedi por nei bang yo nga oi cha klem sini lam sao tho cha don lam sao tho kata ge dai do mar chi bos ge bro man ne man gau translator kita ge bro han biam tip lagi no gowan sao bang ha pudeng lagi guys tere yo ge nei bang ki kita ge bro yi mor wang no rai di point pan gi ka cha han rei em gi bang ra lupa gi biscuit tengah kat bo bama no tot pusing yo te bo pusing yo ngapet gi pa share ni
Kali ngau ni na baik kita men giro. Ong ni to bam no rice temu dia compare to bam MCQ ideli. Msuegi yo sario ge men sem yo nga kata hospitality wo priang ini bro. Cidit ki odo. Ang tu bam nga espere ga bam. Ora itu ki bam yo. Nga san oi ki bam nga wo sponsor pi ha ben ni ya gani. Ci iwan pi. Tembot kita ki bro hewa muk yo dai tang les pa nang ga dai kha nyau spa kata bro. Ang ga ma de wan pi dat men ki bro ki carbon sen. Kekecah di ibam lagi menurut juga. Henry kaman tipu kelang. Ke hospitality, jadi bro, they are very enjoy. Tahu nak orang Julai by road saja, ya tinggi yang itu, mendesnya ke hospitality jadi bro, periang ni. Jangan ni tahu lah, kajuk iman ke plat ekler si, kau lain bro saya tiba yang turis. Di kini kapor man yo ini angut itre. Kata hospitality orang pergi staff yang pilih man bro hamtam mirabar periang ini. Tega restoran dari biang ke service ibam tebut ke business yang ini kau grow kau he te kelam sebon ke tim ya tikit bokir biang lah wan do ni kesni ublai kan ran ya lu tv pio gajing start lagi nong chat yang pila yo chat yo bang tigi yo man ke ni restoran kau kamai kau open hoy nam ta kan red ke yang pi te ni po declare lah we ke ni ga restoran yang seman SO Mahami, SNS Cousin, the Y kan dia kesini. Ini dengan mention yang ni, manfa kama job. Ini kama ngat ni penting. Ni bon restoran, bon business tu yang kena yang jual ikam. Macam orang itu man kan. Ringan kama na luai, na pulai macam sana ini luai ulah, yang kita ini ulah. Di mana ikam ini, di mana kena ini, ublai waktu pelai itu. Jangan mentang nombor naik sekali pina, kalau sukses ini info yang pi. Yang itu macam support ini postpone and usi yang macam macam ini bukan lagi one yang kami kerja yang ini kalau info di one ikam mana kena helat. Ni man kami ni macam buat yang senang nak uyo ni kan yang senang buat ni kena cepat lagi info yang